Tikveško negde v nekoje selo, taj slana tivko veneše cvete, ubija det. Posljedna solza od oko kapna, koga na brego teselita stapna, krvi si izmi jutro to belo. I koga v zraci čeli kod cvetna, posljedna misla ko ptica letna, majke mi samo ostana v selo, o detski oči. Krijevte v sebe nebesno katče, rumeno krvjevi tečeše v žili v radost bez počin. Kaj oko detsko natopi zemlja, goro cvetnikna, razlista prolet. Kaj krvta vrela rastopi slana, crvena bulka zakiti pole. Majska ta bulka i cvetot moder miris molat. Zakiti druže ognena puška, pa napred pojdi i drugi deca brani so gradi. Tikveško negde v nekoje selo, kaj slana tivko veneše cvete, ubija